El Junkers 87 o Stuka, del alemán Sturmkampfflugzeug, fue un bombardero en picado creado por la Luftwaffe e introducido en 1936, era un bombardero y avión de ataque a tierra biplaza piloto y artillero / operador de radio alemán de la Segunda Guerra Mundial. Uno de los datos más interesantes fue el sonido que emitía cuando estaba cayendo en picado. Los soldados al oír este sonido eran invadidos por un gran terror ya que sabían que los bombarderos estaban llegando, y estaban a punto de soltar sus bombas.